Học tiếng Lào chủ đề quần áo cùng Tiếng Lào TV nhá. Quần áo trong tiếng Lào nói chung là ເສື້ອຜ້າ. Áo ເສື້ອ, quần ສົ້ງ, áo phông ເສື້ອຍືດ, áo ba lỗ ເສື້ອກ້າມ, áo khoác ເສື້ອກັນໜາວ, quần đùi ສົ້ງຂາສັ້ນ, quần sịp ສະລິບ, váy trong tiếng Lào là ກະໂປງ, váy ngắn ກະໂປງສັ້ນ, váy dài ກະໂປງຍາວ, đồ ngủ ຊຸດນອນ, tất ຖົງຕີນ, thắt lưng ສາຍແອວ, túi xách hoặc là cặp, chúng ta sẽ gọi là ກະເປົາ, giày hoặc là dép trong tiếng Lào sẽ gọi là ເກີບ, mũ ໝວກ, khăn quàng cổ ຜ້າພັນຄໍ, đồ giảm giá ເຄື່ອງຫຼຸດລາຄາ. Vâng, mọi người nhớ lưu lại các từ vựng vừa học khi chúng ta đi chợ ở Lào còn biết mua quần mua áo nhá. Và nếu mà mọi người muốn biết từ gì thêm, hãy comment để chúng mình trả lời nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Bye bye.